Tere sõbrad! Lekkiva soole sündroom, tuntud ka kui lekkiv soolestik, on sageli seotud autoimmuunhaiguste, kroonilise väsimussündroomi, allergiate ja isegi depressiooniga. Soolestiku põhiülesanne on toitainete omastamine toidust. Soolestikul on aga veel üks oluline funktsioon, milleks on kahjulike ainete nagu bakterid, nii head kui halvad, toksiinid ja toiduantigeenid, põletiku tekitajad, eemal hoidmine üle jäänud kehast. Teooria on üsna lihtne. Soole barjääri rikkumisel suureneb soolestiku läbilaskvus. See võib tähendada, et osa soolestiku sisust võib minna läbi soole seina või välja lekkida, mida nimetatakse lekkivaks soolestikuks. Mõned teadlased usuvad, et kui soolestik lekib, võivad soolestiku bakterid ja nende jäägid soolestikust välja liikuda, põhjustades põletiku ja koe kahjustusi. Samamoodi võivad toiduantigeenid, valgud või osaliselt seeditud valgud läbida soolestikku ja stimuleerida nii kohalike kui ka üldisi keha immuunvastuseid. Molekulaarsel tasemel leidsid teadlased zonuliini valgu, mis põhjustab soole seinarakkude vaheliste tihedate ühenduste avanemist. Kui neid rakkude vahelised tihedad ühendused lähevad lahti, suureneb soolestiku läbilaskvus. Uuringud näitavad, et teadud ained nagu bakterid ja gluteen võivad zonuliini taset tõstas põhjustada lekkiva soole sündroomi. Kui teil on lekkiv soolestik, võivad teil tekkida mitmesugused sümptomid, nagu puhitus, üldine väsimus, toidutalumatus või tundlikus teatud toiduainete suhtes, kõhuvalu, kõhulahtisus või kinnisus, autoimmuunhaiguse sümptomid, kiltnäärmeprobleemid, nahahaigused nagu akne või dermatiid. Lekkiva soole sündroomi olemasolu kindlaks tegemiseks saab kasutada toiduallergia või toidutalumatuse teste, soolestiku mikrobioomi testi, laktuloosi mannitooli testi, zonuliini testi, alfa 1 antitrypsiini testi roojast, sekretoorse immunoglobuliini A, beta-defensiini, kalprotektiini ja muid teste. Mis võib suurendada soolestiku läbilaskvust? Madala kiudaine ja kõrge suhkru emulgaatorite ja töödeldud toidu sisaldusega dieet. Samuti lektiinid. Lektiinid on valgud, mis on eriti kontsentreeritud seemnetes, teraviljad, kaunviljad, pähklid ja maavitselistes, näiteks kartul. Lisaks krooniline stress, liigne treening, alkohol, soole düsbioos, ravimid, seal hulgas valuvaigistid nagu ibuprofeen ja diklofenak, unehäired ja ööpäeva rütmihäired, vananemine ja palju muud. Lekkiva soole sündroomi on seostatud autoimmuunhaigustega nagu autoimmuunne türeoidiid ja kiltnäärme alatalitlus. Psoriaas, reumatoidartriid, põletikulised soolehaigused nagu kroonitõbi või krooniline koliit, ärritunud soole sündroom, kroonilise väsimuse sündroom, neuroloogilised haigused nagu dementsus ja hulgiskleroos, depressioon, allergiad, astma, ekseem ja paljud muud. Meie kliinikus Ainsana Eestis on kõige laiem valik usaldusväärseid uuringuid lekkiva soole sündroomi tuvastamiseks. Hoolitsege oma soolestiku eest ja pidage meeles, teie tervis on teie kätes.